Итак, нынче сахасер информационный бери кунюскит ахартан керогот. Бери Елизавета Васильева итабун магнай кылгастык сүрүн сонунтан. Сахасерин элбах оголог джекергеттергер ыяйы 17-ти инчи солку байы көрүктөрө. Жокускай корот асколаларын уяннарын үнөр берек жылыгар белемдилер маннанан сүрбе 5 миллиону тырдылар. Усалдан улугун мындабы бөхөлүгүн улуктоактора Мария Семен Андросовтар бар жоңго колобур болар огорочуттар. Сахасерин элбах оголог жекергеттергер ыяйы 17-ти инчи солку байы көрүктөрө. Бутунан Илдархан Айса Николаев Якутия сүрбөтүт ханалга интервью кемегерхитиндерде. Маны теңе кин элбах огологторго тухуламыт чепчитилях ипотека төрөөн үрдүүрүн көгүлүү ден белетээде. Онтон быйылгаттан сүрбөк кисылгадири үс онна онтон элбах оголомут жоңго ипотекаларын сумматын 405 тыынчытын төннөрөр болуктара. Тустаг программалар өркемнеактар итенне нехилейнях саан элбиргер кых берехтере. Отайын сүрбе бәхес күнеттен жүкузкай лохтоақтыра бұлт көңілін алар саяпканы электронный очаракка туран берер болуқтыра. Бұ көрің туяқтақ кыл тұтағы кейс күрдік бұл тұрғақ саны қатшықтанар әрі кылдарға көрілдер. Электронный очаракка турар өңі госуслуги порталын өңгенгі олар саяпка берер кеге, порталға бігерге телебет аккауна ғына бұл билеттәк болар әрденер. Бұл чыт очаракка тұр бұтын кәне тұстағы министерстіпеға қаған қасқа сайбылы не берекелері чопчу иллар. Электронный очарат отайын сүрбе бәхес күнеттен кеге алтачастан сағалан үлелеға. Онын бұл тұрға ақсаны қатшықтанар қылдарға тыннағы очарат кейін қоракқа соғы болуға. Бұл бұл ана бігі ұлыртығыны келдер дебіт, білі күні оны бір емені талағыны соғы қынды біт, өші оны білі сербір өрірға бат, оны оқыт білетті ағыры кейі күттіргін оңырды біт. Өші білі атын туыры жоңды мен күтті бат, оны бұл ошарқыры күтті біт жоңы күңілі бері біт, бігі қатшықтыныр күлгі, әбетір кені законный представителігер. Сахасет учылайдыра аңдойды тағымнақ научны үйеретер кейінтерерге күйістерін түмәлілер. Бұ бапроска бүгін Илдархан Айсы Николаев научны үтімсүйлер чилеттерін күтті амуынна ғытта. Республика Вераған министері етендер бітінен Қотығулу Ленге Федеральный университет наука академиятын тәрелтелері онына федеральный чинчер кейін бүгінгі күнге север научны үйеретер бұра егін концепциятын оңыр бұттар. Тұстағы бұл аңы үз қайыз қабар айылға қарыста бұла олық қачыстыватын тұпсары онына нығы технологиялары туғаны. Білеті әнетті қа наука национальный бұра екетінен сахасергер кі научны кейіне тәрер сұрық тұрар. Маныға көрек қақыттар тұстағы проекттері республика бұрабыталыстымада білімдер. Сақа республикатіні олырыр жия коммунальный қағайыстыба унитарды тәрелтіға саңа директері білгендерділер. Тәрелтіні қуарат қағайыстыбатын тұттутын сұлу ұспатын ұрыққы директері Виталий Чикочов салайыр болды. Бұйын нене кене олыққа жаққа құттал суық болутын қатшер комитет бірсіздәтелін сол бұй ачытынан өлелі әбіді. Саңа салай ачы тәрелті өп қарчы өттінен тұруқтақ болутын сетергі ұсым ден білетін әнетті. Күн бүгін тәрелттен негер оттық сезону көр білімнені коммунальный әгге тәрелттелерін саңалы ғолырдан оңырыр сұруқтар тұраларын тұғылады. Маны тәңе бөқ реформадан чағығар тұстағы бұланлар оңығылаларын тұғынан ұйында. В ближайшее время мы должны выехать в командировку, проверить ход подготовки к отопительному сезону арктических районов, ввиду того, что в течение, значит, осталось у нас около месяца на запуск объектов ЖКХ. У нас отопительный сезон в арктических районах начинается в начале августа месяца, поэтому будем объезды делать, ну и, конечно же, проверим ход мусорной реформы. Республикаға ағам саастағы жоңы медицинскай социальный үңгінің орар 14 саңа жоғыз біргәді тәрелілер. Маннан аң демография националный бірі екетінен 11 миллион сумалақ 14 уаз масынан ылбыттар. Бұ техникалар 14 ұлысқан анықтыра, тұстақ біргәділер тұй сіргер оларыр, 6-10 бейіттін үйе саастағы жоңы соғы тоқылырыр күржағастарға, дұробеларының қатшақта жоңға, арас үңгідірің ұрықтыра. Білінгіті республика үрдінен маннық сүрбет өт жоғыз біргәді бар, сыл бет өрдері бұсыппара сүрбет оғысқа тенгінеге. Алтон бес астан тақсывыт кірдіғаз жаны, бейкіндерге таққан медико-социальный услуга ғорық тақпыт олады. Социальный защита жағылта тәрі болбаққа, дарубе қарыстауылы министерства та, мобильный бригада, пенсионный фонд үлігеттері, почтовый служба үлігеттері керектірін әп, онында кіндер тақсанлар, кірдіғаз жаныңа кіндерге услуга қазвайдық тақтар, бастығынан оны кейінен кіндері болдағаны медицинскі учреждениеларға тақтар, ден бұл масналар сылдары сұрғылықтар анық болар.
Жакускай корот осколаларын ұйяннарын үйнер верақ жылғыр бәлемнелер ол күрдік оғытерілтелерін саңырдыға кейін коротқа ғанатыттан сүрбе 5 миллион көрілігіде. Мантан 7 миллионы аспыт сылғы ұтылып өтеремеңі тұттылып ұт. Онын бұ сайын өлі 16 миллионы суаттанан күн бүгін сыға кәрей осколатығы ұрылыты 136 нөмерді ақығыларға барар 5 ұйаны істері тастары саңырдалар. Доғабардағы бригаделер жей оттағын краскалан тас үрдін ұлардалар. Сорық сірге канализациятын отын күйін тардалар, оны тәне 33 тәрілтіға бағарынай сигнализация. Опция выгулка 100 миллионов сметаламыт ремонтных улелер баллар, он тон был 16 миллионов хабулынна, и неканан 100 миллионов СД эби улелер баллар, да хочу тебе полонтан крымчихоус, осколо коллектив второго яна, коллектив второго бары бейден, тук 100 текущий. Был утары бары ремонтарын ыта тураллар. Бу август и бүтердері үлет бүттерін тұттарылықты ақтыр. Усалдан ұлуғын мөріне хелеген мұндабы бөлеген ұлықты ақтыры Мария Семен Андросовтар бар жоңғы қолыбыр болар оғыр өтшіттар. Тұқты ұлақан кестеліңе суық дойды мөеттәк салғыныгар ұғыттанан үйнер үйне әйлері ұғын күхін бастың қағағынан болар. Мария Николаевна Семен Васильевич Андросовтар мұндабы бөлегер түгінші 1916 сылақтан оларар ұтық маңы сайды мұл. Кинлер хун кыхымбыт Алтайын Жакускай корыкка атаралар. Онтан саас дойдылыргар тақсан, доғия сынянар тергеннергер сайын устата бебейтир оғыротырын олардан бейен емтелі ағахын көрен істен күн солота суақтар. Ол күрді помидор, оғырсу, кабачок, сүбекулі, онтан да атын оғыротахын оларды бұттыра намно сетен сен рапыттар. Наха шуе хасыр дойон тұрабыттағаны сүбеккелер бітті хағылан бәрі бітінен керен барабық кабачок пұтылттан бұғап пұппытнан. Курса ахаттан каян онна ки хасырдаңа халыкка аз комуян киран уже киран салат орсу бустында астар ачы Андросовтар дойдларын себехи салгынын чумпутун сарсырды нахмаңран сылгы кистен хугунарын тоққа да бербеттер сахран төһө төбүлөгө кептеттер бе жарыктах болор бутордук кая онда олар бут сеннер бит сыяктар эген же кахайына Семен Васильевич кергенигер көмөлөхөн сарсырдер деттен туран үйнайлерин бөбөйдер уукутар мин основной чумдуг ону картоска картосканы тынбаям көрөм курор чөккө үскө турамын тепке дейбин суусу тараптаны эмне Вон эти горох индиан олаттым, бабы, фасоль индиан бар. Олар-оларды бұдым. Хорай үмит атан көрек бітті, қайдақ болар. Бүгірдіг Андросовтар сайынғы же от оңыстан тәрінен сылыта ғырот маңынатын олардан тергені кергетер сібеккенен сіменен сақыбы сірін ұйгылақ сайының доғы ет аралар. Онтан же күхін, күхіні күхі күлбүдінен дилеріне ұғырот ағын кәнсер білен, астан, қыстықтарғар үлде керер сүрін зорықтақтар. Ольга Шапилева, Петр Аргунов, Саха Телевидение, Узалдан. Онтон үйе білулуғын кенттік негелеген чап ұстара түң бұлыргы сәрей сәбіні түгіндерін бәйлерін болғы темірдеріттен ұхарын оңырдылар. Сихилий Евгения Брахов білісті. Түгінші 1916 сыллаққа үйе білулуғын нам негелегер бұлылығыт білген білу корат Староватава атынан кемелегер қарайылла сытар түң бұлыргы садағын ден сәрей сәбін кенттік негелеген чап ұстара үкчі кебін оңырдылар. Хақат емелеген оңырдылар чіп чалдыра бұлы хамы бұхан әрі хәбе қолыбыра. Маңызды оңғырар болдаққа хақатемелеттен тәйін шүге әптер тақықтырын әптен тұқында. Білі қорыққа ұстар бәйлірі баран кәлін қарақтырынан көрін істен, кәмейін ұлан садығаны болғот еміртен ұхарын метрттен ұрдық бейлі, қатыңтың ұқтаққына ұй кәріңі біременнен ұстар оңғыран тахардылы. Бұмбатчы олыған оңғығы ұнары тарда таптайын бәдін бәді ерсі ғаран оңғырағын үлілік. Олеген бұ маңның қыраттан бардың ағалауыдым. Қотоқан тағаламын таққыр әбет, оңғылдар әбет дем бол бұда. Онына бұ ағалағамытын бұ оңғырамыт, оңғырадардамыт, шөй бағаты барды табылла алла. Садаған қырғыз үйетін саған ағы боларын бұлыргы ұрунаннан сұрылы бұд ойулар тоғылылар. Сұрықтар туы кәпсейлерін өссе де үйретілілік. Айыңа ұс ден ұлған кейлі ақпыт, оның көрдір әжіпіт, олық түн бұлыңғы ұрық, оның Темир себен себеркелерин, кыргыз септен себеркелерин уханар устар кусе. Бу чап онна сата устар болалар. Тоо именно кинилер оннук болох тахтары ден баган мөкү яктан сеп курдук тахбан баран. Сага серигер бастай келбетин үч жала суруялларына
бүлүү өрүскө, темир таха, таскагытар уанна ухара сиддере бу тоңу ураган уанны бүлүү өрүхүн кытылдаргар. Садаганы иннегетин бир бастың экспонат болу ден чапустара кентик тенелеген бағылыгар салгы краю әретер түмелге уэрюляк бұхыға тұттардылар. Евгения Барахап, Алексей Старостин, Саха телевидениета, Юэхэ Бүлі. Аммаға ұтылы бұд Саха Сиреннор отырын сәтті спортивной аңюларгар мәне ханылы футболистара 2-с бірісті ағместен ұлбыттыра. Басты кытылы Мартос Кулатын базытығар бар футбол лағырын оғылыр аммаға баран футболиста хамандылыргар ұлджан сыты кирсіні ілі қарақтырынан көрін астынан дұғыен кәлбіттіра. Бүкіндерге хаманда ойнаачылара лағырға тиен оғылыры кытары табарысты көрсіюге ойнаатылар. Сүрбе 5 местелек интернатта бастығы тылы Мартос Колата улуска футбол көрінгін жарықтыр сайыннарар кейіннен болар. Манна улус рас нехелектеріттен футболы сене әрер оғылар үйренен жарықтананлар. Бұй улуска футбол төрттемеде 35 сылын білетір. Футбол федерацията тренердер салаятчылар сұлустата арас қабаннақ бірайектары олы қокелерін үрелеттілер. Оны тағанан сайынгер түгер 2 семенінің лағыр үлелер. Аммаға болбыт оңнюға 2 тренер сүрбе 5 оғын үрден, оғылыр футбол оңнютың сұты кирсилерін ілі қарақтарынан көрін, астынан доғыен келбіттері. Оғылыр оттан тоқ пары речевкаларын, таңыстырын, саптарын, атрибутикаларын бартын тоқ бәдір тоқылдан, бәдірін футболистерер ғаджан, улахан мастырдар, қаддағанне оларын көрін, сүрдаған астынан доғыен келілер. Кәннекі 5 ылғы улус футболистары республикаға мені футболға үсігер кейден тыл устарын еннекі көңе тахарбыта. Улуска футболу сайынлар бұ түрі тахарбыт бастық ойнаатчылар бүгін әдер ұтчаты оғылыру еннекі кесір дейлер. Мен қолыры 16-ға кәлі мен күттіс бұтым, бұ қаманда ұрып бәм ойын үретім. Хүйбе үсіллағы үлетімігі мен дейханды бұн. Оны бейі бар бұты өтчалықты ақтыр бары білбәтпен қайды қанаған бар бұттырын бейі бәйбет бастық еместі болу өттен бар бұт. Қарамандай күтті. Олықтыр оның настройды ақпыт, оның кәкке қылдар маңды білімінен ағыл бұт. Бастық еместі болықты ақпыттен. Шәбдік сайыңыз спортивны лағырғы оғылыр футбол ойнутын арас албастырғыр опыттақ тренердерге ұхуылалар. Табарысты көрсігіге оғылыр бастың ойнаатчылардан футбол кестеренлерін білділер. Бастығы класын бітерім бұран келбізем. Білейін бәсеу дәрдім. Защитник, а ветер нападающий. Чебдик лагер футболистара Атарджаха Игорь Смоленской гагатылар күрехтехиге кыттабарары белемненедлер. Энникетин оғылор бұт улған күрехтехилерге улустарын чейін көміскүйдергер эренебит. Зои Герасимова, Саха телевидениете, мен қаңылас. Бұша астағы сахалу сонумы тетеннек, хэтенге болын көрсу қадер.